Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين وكلهم أولياء الله في السماء وما في الأرض وخصوصا إلى جمعية نهضة العلماء، خصوصا إلى مؤسس جمعية نهضة العلماء، خصوصا Kiai Khalil Bangkalan Madura, Hadratus Syekh Kiai Hasyim Asy'ari, Kiai Hasballah, Kiai Bisri Samsul, وكلهم مشايخنا ومشايخ مشايخنا والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. شيخ لله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا رب. الحمد لله وشكر لله ولا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Kami muliakan dan kami takzimi Ibu Ketua Muslimat dan pribadi Ibu Nurkana, serta seluruh jamaah Safari Muslimat Nahdlatul Ulama dan Masjid Raya, ya. Masjid Raya. Ikut, alhamdulillah, terkhusus Akhina Al-Fadil Karam Al-Ustaz Imam Besar Masjid Raya Rappang. Semoga senantiasa diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, amin. Alhamdulillah, untuk pengajiatta iye acara botting ya. Pernikahan. Oh, sudah akad nikahnya. Oh, iya. Oh, mabela-bela saat itu. Begini. Sitongenna ko to mabbicara pernikahan, iya ko ibukkai sejarahna pernikahanna Nabitta, pabbottingenna Nabitta sibawa Khadijah, iyaro maharna Nabitta 12,5 uqiyah. Itu emas setara 28 gram 1 uqiyah itu. Berarti 320 ya. 320 gram ulaweng. Kemudian yang kedua, 20 ekor unta betina, ellinna unta siddi itu antara 32 juta. Berarti kurang lebih antara 600 juta lebih. Iya. Jadi itu maharnya Nabitta kepada Khadijah. Tania di menre iyaro mahar. Inilah yang berubah sekarang. Iyana berubah makkokkoe. Mahar tidak bernilai, kemudian uang belanja yang besar. Iyaro melo irubah. Iya. Nasaba iyaro mahar e waji'i. Iyaro hargana makkunraie. Jadi iyatu ellinna makkunraie, iyamitu mahar e. Makanya itu dalam Quran surah An-Nisa ayat 20 dan 21, itu tidak boleh kembali. Jadi, iyatu mahar de nawedding nala ronewe. Ndak boleh. Tapi wedding napake atas izin istri. Jadi, iyanatu ampai yatteang ronewe, yatteang ko takko masyarakat mai, de nawedding nala maharna, tidak boleh itu. Jadi itu kuncinya magai. Nah, makkedai penjelasanna tau panritae. Iyaro ayat e natteangi malai berarti anu matanre nilainna. Apa iya kene de namatanre nilainna, namo de niatteangi malai, makkeda aga tomi ko siddi mi juta kan. Kaya makkokkoa mahar e seperangkat alat sholat to. Kebanyakan to. Iya, itu pun juga keliru, mestinya mengatakan satu setel pakaian sholat. Paya ko makkeda seperangkat alat sholat, namo masigi'na macio to, ajenekanna toana macio mana petu. Ko seperangkat, mestinya kan satu setel pakaian sholat. Sama dengan satu setel emas perhiasan. Ya, jaji nakkeda seperangkat alat sholat, woi, macio mana tu ajenekanna lolo manarana lolo. Itu kan, ini yang juga perlu memang diluruskan. Jadi, sikanja'na sitongenna, memang biasa sibaka gurutta almarhum almaghfurlah, gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara ketika melamar salah satu guru di lai lamar guru. Yang dibicarakan pertama itu langsung mahar. Pingerala dero. Makkeda gurutta, waji e jolo. Makkeda aga sompana. Pura mani ero nappa dibalancana. Yo pui ditabali, dibalancana jolo. Oh, sigetteng okoro. Selesai dibalanca, nappa makkeda aga maharna. Ai, jena pale yolo sunna e, nappa waji e. Nah, kemudian ko weddingi pada ro nabitta, makkeda maharnya yang tinggi. Nasaba itulah yang dinilai. Jadi, ya ko meki ipakalebbi anakta, maharnya sebenarnya yang harus besar. Jadi, Nabitta saking memuliakannya Khadijah, itu sampai memberikan 300, siaga je ro, 300 lebih ya, 320 gram emas. Iya, nappa uang itu 600 lebih, 630 jutaan. Jadi, ko melo ya anu sekitar hampir 1 M, siddi miliar. Iya. Jadi Rasulullah itu saking memuliakannya Khadijah. Jadi aja tekama makkedaki Nabitta iyaro kasiasi, tidak. Itu luar biasa itu. Iya. Jadi itu caranya memuliakan. Kemudian, iya memang toko istilahnya agama, dalam pernikahan ini kan embel-embel nami je mega to. Embel-embelnya. Iya, yang istilahnya embel-embelnya, anu de na pokok, tapi itu kadang menjadi pokok. Nah, itu yang harus dihindari. Apalagi makkokkoe terlalu berlebihan. Iya. Jadi sesederhana mungkin. Iya, itu apa bottingangnge kan sebenarnya yang paling pokok itu didoakan. Ilau doangengngi. Makanya ya kuyundangi datang untuk mendoakan. Yaitu ampai okko undangangnge noki mohon doa restu. Yaitu kami nama raja. Deto tu nakkeda mohon bawa amplop. Iya, tapi kita orang timur itu bersedekah. Iya, iya nanti ampai mana rupa datai kada aja ni mucata iya ro pasolona tauwe. Mancaji lasa to iya tu. Apa iya na melo nalo solo rewa ni bukai seko mi biasa na solo rayane. Iya. Iya tu di ampai ogi engka yaseng ulaccipi. Magi nengka ulaccipi sitongenna de na palaba ite mappabbotting. Itu tidak dilarang, cuma makkadami aja mappabbotting okoro. Nasaba maga yasengnge ulaccipi purai napake dina maddamalang, nappa melo jokka jamaah hajie, melo tipake makkaroba. To, purai napake dina maddamala, depa nasempa massappa dui, namesi jokka pa jamaah hajie, meti makkaroba. Iyanaro naseng ulaccipi, bettuangenna macipi dui e, iya ko mappabbotting ko tu de tu nasiaga soloreng. Nah, itu. Sebenarnya kan di situ sebenarnya. Jadi itu kuncinya. Padahal Rasulullah itu menikah di bulan itu. Jadi de nilarang okoro. Nah, cuma ero tomatoatta riolo macca, sappa makkeda, oh, iya wettu na macipi-cipi keadaangnge. Naro naseng ulaccipi. Iya, jadi namoi di makkokkoe. Purai 17 Agustus, apa purai pawai makai kan poso bandana. Siba pakai seragamna, ai nale ulaccipi. Kan begitu. Iya, jadi. Jadi, tapi alhamdulillah, Karena ibu-ibu BKMT, ibu-ibu muslimat ini tetap menggunakan pakaian kebesarannya. Aja ndak usah terlalu berlebihan. Iya. Emas juga jangan terlalu ditonjolkan. Iya. Apalagi ko tomatoana tuli maggaya. Iya. Iya. Tapi syukuruki, artinya kan begini. De niattiang, nasaba itu makkunrai memang emas adalah perhiasannya. Iya, boleh tapi jangan berlebihan. Sering saya sampaikan aja na talliwa-liwa. Sekarang kan aja taccuri ro terengnge makkokkoe. Pa engka dua tellu kampong wita, itu yang anu, aja kamma terpengaruh lokko ki ro. Jangan. Iya. Lasa ciddi to lasa iyaro. Gitu. Iya. Jadi ini penting saya wasiatkan kepada ibu-ibu muslimat. Tapi insya Allah, kutuli loki massalawa insya Allah. Kato tu barakka'na salawa ya, Bu. Kalau seperti tadi salawat tibbil qulub, pabbura itu. Biasa tu engka tau malasa-lasa, mapeddi-peddi uttuna, mengilu-ngilu. Alena itu kalau membaca salawat tibbil qulub itu obat. Obat itu salawat tibbil qulub. Nasaba memang tujuannya ro salawat, salawat pabbura. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha. Jadi memang ipabbura. Jadi itu kalau dibaca 100 kali dalam sehari itu luar biasa itu. Iya, itu barakka'na ko engka lasa, makkeda gurutta ko engka lasa nangka tangan na dottoro'e. Bettuanna makkedani dottoro'e, belum ada obatnya yang begitu. Hanya kita berusaha, tabaca ro salawat tibbil qulub. Minta Rasulullah yang mengobati. Iya. Jadi minimal 100 kali dalam sehari. Iya. Kata pelamo to? Malampe-lampe mi tu. Matakko bangi, maderri ni ko makke iya ko takkala yakkelo-kelongeng ini apalah. Iya ki baca lalo itaddengi. Gitu. Kan begitu. Jadi, ya ko nakkelongeng ini apalah. Iya. Tapi kan salawat itu kan banyak, Bu. Termasuk yang saya ajarkan itu salawat istighosah. Istighosah itu kalau ada kebutuhan mendesak, engka hajat. Ipalaiolo iyaro. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kesannya, "Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni sari'an bi izzati." Itu yang kita baca. Dibaca 33. Ke-33 dibaca. Tabaca ya, itu salawat istighosah itu. Iya ko engka misalnya bosi-bosi nameki, makkeda mudah-mudahan bisa. Iya manna ro tabaca ko de tapale, "Allahumma hawalaina wala alaina." Kan begitu. Ko meki mappabotting aja natala sanro. Kada aga si sanro patuo liling ko sideppena bempai supaya aja nano bosi, ndak usah. Cukup baca doa itu, "Allahumma hawalaina wala alaina." Kemudian baca tabbat yada empat kali, insya Allah. Ya, ko de napaja bosi, berarti bosi barakka ya tu. Itu. Ya, pelamo to? Iya. Dia betapa lagi? Iya. Iya, Allahumma hawalaina wala alaina. Iya. Iya, ko de tapala iyaro, pakai mi salawat istighosah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni sari'an bi izzati. Iya. Jadi kita memang minta pertolongan. Iya. Itu apa nih, apalah? Itu untuk istighosah, istilahnya mepake doa bersama, melo ipake zikir akbar, itu dulu dipakai. Kalau salawat istighosah namanya. Tapi kalau ada tujuan tertentu, ada namanya itu kullal maksudi. Ya, salawat kullal maksudi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maksudi ya Jawwadu ya Ma'bud ya Rahimu ya Wadud birahmatika ya arhamar rahimin. Ini riaseng salawat kullal maksud. Iya, setiap hajat kita. Nah, masimpel pa iyaro, tapi mabekko-bekko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maksudi ya Jawwadu ya Ma'bud ya Rahimu ya Wadud birahmatika ya arhamar rahimin. Iya. Dia tu napa lagi? Napalamu ya arhamar rahimin. Napa lagi? Capakna. Iya. Banyak, banyak salawat-salawat itu. Tapi yang masyhur diamalkan para ulama. Kalau yang saya baca ini ternyata diamalkan itu di Tebu Ireng, Pak. Di Pondok Pesantren Madrasatul Quran itu di Tebu Ireng diamalkan itu. Salawat kullal maksud. Setiap maghrib itu dibaca sembilan kali. Iya. Jadi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud, ya Jawwadu, ya Ma'bud, ya Rahimu, ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Iya. Iya. Itu. Iya. Jadi, iya. Namo salawat mi, Bu. Amalan yang paling bagus sebenarnya itu dari semua zikir, kan afdalu zikir fa'lam annahu la ilaha illallah. Kan zikir la ilaha illallah itu untuk iman. Itu, untuk memperkuat iman. Istilahnya mengupgrade. Ya, ko makuttu-kuttu kisah di makasiwiang, tapaigai baca iyaro. Makanya sebenarnya itu kanjana, ko to pura massempajang parellu, istighfar 40 kali, kemudian baca la ilaha illallah 40 kali. Iya. Jadi kita baca, "Fastaghfara rabbakum innahu kana ghaffara." Baru dibaca, "Astaghfirullahal azim." Dibaca ke 40. Nappa, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Afdalu zikir, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Dibaca 40 kali. Ya, ko de patulle setiap waktu, okko mangaribi siba subuh maka jalan. Karena itu na perkuat iman seharian. Iya, jadi ko malam-malam i teppa e. Apa iya tu ko teppa e mariawa, namo sehat ki makuttu toi. Tapi iya ko makanja-kanja i teppa e tu, namo masala-salasa ki, magala-gala toki. Itu. Karena iman yang menggerakkan. Iya, makiro jadi itu mo tu, jadi carane baca tu la ilaha illallah. Ya, jaja takkada la ilaha illallah, la ilaha. Jangan. Itu harus mesti panjang itu. Ya, Pak, ko makkadaki la ilaha illallah. Degaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Ya, ko makkadaki la ilaha illallah, sitongeng-tongenna de metto gaga puang. Itu cedde bawang tu natassala. Benar-benar tidak ada Tuhan. Itu bahayana, makanya makkadaki la ilaha illallah. Cuma kalau di dalam tarekat itu kan engka mamalkangi la ilaha illallah. Iya. Ina tu nengka bergerak, nagettengi menre. Nah, namanya latifah. Tapi aja na tagguru ya. Kecuali tamaki tarekat. Makkamba kayaknya ini. Kalau pun makkamba mestinya di baiat ini, Bu Haji. Di baiat ada ahlu tarekat. Jadi di NU itu memang kan ada tarekatnya. Jadi engka tarekatna termasuk tarekat-tarekat yang muktabarah itu. Tapi penting memang karena faktor usia itu sebenarnya itu bertarekat, de to makkeda yang penting magguruki, mappamulai sikiri'na italakki itu yang penting. Ina tu naseng wettunna gurutta diundang di Nurul Azhar itu, gurutta Profesor Doktor Rahim Arsyad. Itu makkeda magi nabacai, ka iyatu italakki tu Sayyidina Ali okko Nabitta, akkatellu itu nabaca. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Akkatellu. Iyanatu ampai ko mattahlilangi tauwe, iyatu jolo akkatellu napalamperi, nappa makkeda, "La ilaha illallah, la ilaha," malampe jo akkatellu. Itu nasaba memang Sayyidina Ali italakki okko Nabitta itu tiga kali. La ilaha illallah pammulang, itu degaga puang isompa sangadinna Puang Allah Ta'ala. Iya ko la ilaha illallah kedua, degaga puang mappammulai pammulanna, hanya dia istilahnya. Makkedani, degaga kecuali alena. Elo ullena manemmi. La ilaha illallah ketiga, semua adalah dia. Nah, iyanatu nakkeda gurutta, iya ko la ilaha illallah yakinimi makkeda degaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala, berarti muallaf mopa itu. Nappai standar pertama teppa'na. Tapi iya ko la ilaha illallah makkeda sininna sewwa-sewwae, akko alena memettomi. Degaga la, artinya la haula wala quwata illa billah, penafian. Degaga iye, sininna loka massempajang. Kene tennia Puang Allah Ta'ala de wassempajang. Nasaba magai, alena mi malenga teppa. Na de wassempajang kene dega teppa. Na iyaro teppae Puang Allah Ta'ala makkatenni, kenri nataro okko atie, kene naleggai teppae okko atikku, de namungkinga massempajang. Jadi de naweddingi bangga ko to massempajang, nasaba alena mi nassabari na to massempajang. Iyanaro maknana makkeda nasaba alena mi. Kan begitu. La haula wala quwata illa billah. Itu makna kalimat la haula. Na de nirulle tettongi ko lino kene tania pammasena Puang Allah Ta'ala. Na siaga kecepatanna lino nya maccenne. Pada ko de to tali, tadempa to. Pada ko to mangoto nalari oto. Kan begitu. Jadi nasaba elo ullenami Puang Allah Ta'ala nasabari. Pada medi tau sogi, misalnya tau sogi. Aja tabangga makkada, sogi ka, iya makkareso, de, aga jamammu, makkada mabbalu ka. Na de na mungkin tarala balu-balu, mungkin de na pattujui Puang Allah Ta'ala telo mabbalanca konromu. Egana mo pabbalu semmeng, egana mo pabbalu bessi, magi nangka iko telo melli, karena Puang Allah Ta'ala pattujuangengngi. Makanya di setiap harta yang kau miliki itu ada andilnya semua Allah di situ. Aku tutu atinna tauwe. Ida tu namakai ka pabbalu macalla matanna degaga tau leppang. Iya, nakaro itu di maliweng mi je. Aku matoro na balu te patarala. Iya natu namaderri. Makkada, "Ai, pura memeng kapang nabaca-bacai balukku iya, pura na waru-waru." Oh, banyak fitnah itu jangan. Jadi itu kuncinya. Hukum itu kan, makanya kalimat-kalimat zikir itu, la ilaha illallah kaduana, la haula wala quwata illa billah. Jadi aja tabangga. Massempajangngi aja tabangga, motoki mattahajud, jangan bangga. Nasaba magi, na dewo to mattahajud kene tania Puang Allah Ta'ala malenga teppa. Maka begitu. Makanya itu Nabi Ibrahim, Bu, wettunna isuro gere anakna, kayampareng ko Puang Allah Ta'ala. Kan kelebihannya itu Nabi Ibrahim, wettunna makkaroba, ka de topa gaga dapi i batena Nabi Ibrahim bessana. Apa 1000 bembe, 100 unta nagere. Iyanatu iya ampai wettunna makkaroba Prabowo, siaga je ro sapinna lina 500 juta. Makkadaka, kene engka tau podangngi Prabowo makkada aja na nasappi makkoro molli. Apa iya tu pahalana karobai bulu-bulunna ibilang. Iya ko 500 juta lina sapingnge na ciddimi, iya ko molliangngi sapi bali na tuju tu 20. Itu. Kega mega bulunna 20 sapi na ciddi e. Kan kira to? Kega? Iyanaro ampai Nabi Ibrahim itu, iya dianggap itu makkada luar biasa batena makkaroba, nasaba poleganna, tania rajanna. Apa kene maraja, namo kene iya na unta terbesar, ciddi mi nagere, biasa. Tapi nasaba 1000 bembe, 100 unta, itu nasabari, na dikagumi oleh para malaikat. Jadi itu idi ampai. Iya ko makkada tamassangi siddi saping. Makkada engka saping okoro 200 juta lina. Aja na nairo talli 200 juta. Iya ko engka sapi bali okko tu maraja makkada ta 20 mi juta. Iyanaro talli tapegaiwi. Makkiro. Nappa tatala. Okko desa okko sibawa kecamatan. Makanya tu camat sitongenna aja na nalo sigaru-garu pitu tau. Lo topa maccillikang alena. Iya kan begitu. Aja na maccilli, maccilli. Ah, massani ciddi. Kan begitu. Makanya standar kurban itu kan tidak ada standar maksimalnya, yang ada standar minimal. Makkada siddi sapi pitu aseng, iyanaro paling mariawa. Laiase de nagaga ukuranna, eki 10 sapi siddi tau jaji, meki 50 sapi siddi tau jaji. Makanya Nabi Ibrahim 1000 bembe 100 unta, jadi dinami. Nah, iyanaro niakui. Makanya pada saat itu, iyanatu nakkeda, namu iya kede engka anakku. Bettuanna onro labona. Miya kene engka anakku na iya napurumi Puang Allah Ta'ala. Namo anakku akkarobato. Kade meto pagaga. Sisenna engka anakna kai paringerangi. Tapi iyaro Nabi Ibrahim, wettunna paringerangi ku Puang Allah Ta'ala. Natunaikan iyaro, berbangga kembali. Takkalupa si. Nabi manusia mato, makkeda, "Weh, de nagaga kapang cau tanri paccoba iye anak ciddi-ciddi e." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ibrahim, jangan sampai aja kamma bangga ko. De na mungkin mupasilennereng iyatu jama-jamangnge, bikene de natunru anakmu." Nappai mainge Nabi Ibrahim, makkeda, "Weh, iyaro kene cia tongengngi anakku. De najaji jama-jamakku. Apa e kene alena cia namo melo ka ko ciai." Nappai podato Nabi Ismail, keda Ismail, "Aja mubanggakan alemu, karena magai, salama ko gara-gara iya olokolo e." Karena diganti. Makanya kembali lagi ke binatang. Makkeda iyaro olokolo e sukkuru. Sukkuru nasaba engka tolai. Jadi iyaro agagai sitongenna, Pak, Bu. Aja gaga ko makkedaki, iyanatu ampai makkeda de nawedding sombong tauwe. Iyanaro hakikatna. De nawedding bangga te, de nawedding puji riale. Iyanaro hakikatna, Pak. Namo tu sempajang puji riale to. Wih, de nengka na alpa tu ya duhaku, puji riale to ya tu. Ya kan begitu? Iya. Jadi walaupun kan sebagai tanda kesyukuran tidak, tapi makkuaniro Nabi Ibrahim tanda syukuru nami ro napigau, iyaro gaga niampareng. Kan makkiro. Jadi sitongenna makanya engka tu tau de noto siwenni, engka nengka siwenni de noto, itu haddesa. Jadi tuli moto massempajang tahajud, moto massempajang tahajud. Leipatinro siseng ko Puang Allah Ta'ala. Subuh mani napesedding. Oh, manenna ladde kasi Allah, de nasukku tahajudku iya taungnge, batal i ciceng. Makkedai Puang Allah Ta'ala napodangi malaika e, wattungka de uteddu iya takku. Iya mattungkai patinroi. Magai ujagaiwi supaya dia tidak datang dengan kesombongan ibadahnya. Tapi dia datang dengan kekurangan ibadahnya. Nasaba lebbi nauddani Puang Allah Ta'ala kekuranganna te mappangolo, naiya karena bangga karena ibadahnya. Oh, itu fatal itu. Iya. Jadi, dah. Jadi, makanya maderri, iya natu biasa magguru ko gurutta ro, kaidah-kaidah. Biasa ti iya ko millau doang, Bu, lau bali. Lau bali. De upake ibadah. De upake. Biasa tu lau bali tu paddoangeng. Biasa tu ko millau doang, lau bali mi. Kege bali. Eh, Puang, kaje atammu kasi e. De gaga teppa makurang ibadah de nasukku, Puang. Tapi pammaseta, Puang. Bener bali, bali tu. Kalau kita di tasawuf itu kan antal wali. Kan begitu. Idi Puang matanre, iya na atammu kaminang hina. Idi Puang paling agung, ini atammu yang paling hina. Maka makoro, tuli pasigilingang. Iyanatu nakkada, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah." Issengngi jo alemu, hilangkan. Pataddengi alemu. Iya ko yulle millau doang makoro makanja. Itu kalau di dalam tasawuf itu, dalam tarekat. Iya kenro wettu iyaro na makanja, mega wettunna, Bu. Iya ko to suju ko sampajangnge, suju paccappurengngi, patadde memeng ti aleta. Ta coba gare, wedding tu. Aja ta peneddingi aleta suju, ipatadde memeng toi. Apa iya tiasengnge maringerrang, iya ko dena to maringerrang, maringerranni. Makkiro. Iya riasengnge maringerrang, ah? Iyasengnge maringerrang, iya ko dena to maringerrang, maringerranni. Iya mato tu naseng te makkeda engkai na de, de inengka. Bettuangenna, iya ko tingerrangi aleta, tingerrangi sewwa-sewwa, de na mungkin tingerrang Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko tingerrangi Puang Allah Ta'ala, de na mungkin tingerrang laingnge. Ah, iya ko tingerrangi Puang Allah Ta'ala, kataddeni. Iyanatu nakkeda ri wettu massiddinna ate ri Puangnge millau. Nah, itu. Jadi iya ko sujuki, na dena ni rasa alewe, ka yulle itu. Tapi dena tappa to sujud, tappa ibala. De, ipatennangi memang topa. Makanya tempat paling bagus untuk berdoa di sujud terakhir itu tuh di sholat sunnah. Nasaba dega gangguki. Apa iya ko mabbere jama ki melo mopi sujud tokkoni imangnge. Apa de metto na wedding imangnge metta sujud. Salah toi. Ya begitu. De na wedding malliweng ladde. Jadi iya ko massempajang sunna ki acculeni alewe. Roko ki manyameng-nyameng sa di PTT roko. Kanggo kiro tallegga dosa itu. De na marigaga aja na iya toro mana sempajatta. Wasa urusatta siba Puang Allah Ta'ala. Iya ko sempajang parellu mitauki ko de nitarima makanya to mabbere jama. Mitauki, makkeda, "Weh, tassala kammai na cediddiku, miyopo ko mega mokka, baranna." Ka maccio, iyopo ko sempajang sunna, aculengi aleta. Iya, kan makkiro. Makanya sebenarnya itu sholat sunnah duha boleh berjamaah, tapi makanja ko cediddini. Massempajang tahajud, boleh berjamaah, tapi tajama cediddini, miko sibaki keluarga, ta boleh berjamaah. Sibaki anak pesantren, santri-santri boleh berjamaah karena malati. Iya, apa ko isuro mi cadiddinna maderri dua rakami na jama na lao matinro. Yo pokoi paccio. Ya makkiro. Anak-anak kita boleh dianu, tapi sitongenna tu engka sempajatta sipadua mi siba Puang Allah Ta'ala. Dari situlah pentingnya ada tempat sholat yang disebut mihrab itu. Ko boleh? Ya ki bua, ya ki buarengi onrong untuk massempajang. Apalagi makkokko kami gani sujada mumpa itu. Ah, iya naripake. Sujadangnge tu tallemma ulue ko. Tapi sebenarnya kan juga engka to tu tau panrita makkeda, jangan anu itu. Iya, aja nanya magasane labu ladde ulue pada kasoro. Iya. Pada mitu ko sprint de aja lalo tonri massempajang. De tu le khusyuk itu, apa tuli meloki buellengang. Apa pura coba ya, yang pai wisang. Jadi majato tu ko makanja itu. Iya, tapi sesekali juga ada kenikmatan itu sujud di tanah. Biasa tau rasakan itu, Pak Bu. Sholat di ko galung, ko dara, tapi tanpa pelapis, langsung ke tanah. Itu. Pada itu ko to sujud nangka kasi maddekke. Sitongenna natettu ko agamae ilega. Dilarang itu. Biasa ka ko sujud ki nangka kasi itu, itu kan bercahaya kala itu. Biarkan dulu. Iya. Engka tau tu tau sujud ko engka kasi, mabbaru nggak? Napa sujud? Oh, iya, masalah tu ya tu. Iya, iya, kenapa? Karena memang dalam sholat itu banyak pelanggaran sitongenna, mega kesalahan, de mi dipaham. Termasuk itu kono imangnge. Iya ko aturanna, aturanna, Lettupi ulunna imangnge ko tempat sujudna, napaki no idi. Kapang massamangngi no ila yolongi asenna. Ko aturannya itu, dan itu memang hadis. Bahwa kami itu sholat di belakang Rasulullah, nanti Rasulullah sampai di tempat sujudnya, kemudian kami turun. Ya, opo idi, iya nennona imang, engka lalo tau, nek imang lettu, tappa nabuang alena. Naseng manyameng seddi konnoi. Jadi ko makan de na makan rejing. Sebenarnya itu, sama ji salam to. Mabbere sallallahu alaihi wasallam, itu napaki di mabbere sallallahu atau apa iya tassamang, ila yolongi asenna. Nengka bahayana tu kelo yolongi imangnge. Aga, koki naraka ipatokkong. Iya, oko meti naraka, dan itu hadis. Itu hadis Bukhari bahwa siapa yang mendahului imam ruku, mendahului imam sujud, maka dia dibangkitkan kelak di hari kemudian di dalam api neraka dan diganti kepalanya dengan kepala binatang. Iya. Itu bahayanya, onro ladda'na tu de nawedding ila yolong imangnge. Iya nanti ampe maderri kongka imang, apa makkeda, "Iye, iko na imangnge cedde pahangi bela ko macoa-coa no matangnga-tangnga no kedo. Aja muakkasamang Allahu Akbar, tokko po muakkeda Allahu Akbar. Apa kan ceddi mumo mewai alemu. Iya ko jamaah ka de nulle kontrol." Apa mi cara mai maneng, ko siaga jamaah 100, 100 pa tau mi papahangi. Yo pokoi ko imangnge sujud pu makkeda Allahu Akbar. Kan manessani salama makmummu to. Apa lettu memang no nappa ko makkeda Allahu Akbar. Iya ko massamangi mesa engka makmummu tama ranaka. Begitu. Jadi itu pentingnya itu, Bapak. Jadi memang kaidah agama itu penting sekali. Apa ko ro tassala, masalah matteru. Iya. Jadi itu lebbi remmu itu la yolo siseng imangnge. Apa iya patu niasengngi terlambat ko massamamoki katabbere, narekko tellu rokon nasalaiki imangnge. Roko imangnge depa to roko, tokkong imangnge depa to roko, sujud imangnge nappaki roko, depa nasalaiyangi itu. Iya miko sujud imangnge na depa taroko, asalaiyanni. Karena sudah lewat dari tiga rukun. Jadi iya ko dua mi itu depa. Iya, iyanatu ampai ko sujud paccappureng itu, de namarigaga metetta. De namarigaga metetta, meki millau doang, bacangi salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma rzuqni ziyaratal haramain, ko meki bacai. Atau baca ihdinas siratal mustaqim. Atau baca doa keselamatan. Wedding. Iya. Tabaca, tapi dalam hati lah ko anu, ko mabbasara engka palaba, iya ko de nabbasara dalam hati. Na de napabatali sempajang ko laleng ati, kene batali sempajangi laleng ati, de naga tau sesempajanna. Pak Madar ya massempajang, nasaki sandala ko corona utaru kamu ngaru. Laleng ati maneng iyaro. Itu, laleng ati maneng i. Cuma iya tu sempajangnge memang semua lafaz lapaleng. Jaji de tu gaga sempajang atau ati lapaleng maneng. Iya tu ampai nia, tugasna ati to. Tapi de nengka iya usapaka, iya perlu palabangangi. Kenapa saya teguh di NU, di Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdiyah? Kan engka makkeda, niat itu tidak usah dilepaskan. Aja baca sholli. Ndak usah, annia bawanno. Ciddi pertanyaan gare taparewake ko makkeda annia bawanno. Makkeda pekko caramu mannia ko de muapalai. Tanai gare. Makkeda bacai Fatihah laleng ati, ya ko de muapalai Fatihah pekko carana. Apalai jolo, nappa tama ko atimmu. Makanya tu nana ipagguru baca usolli, napala pia tu nappa isuro patamai. Jadi apalai jolo, nappa laleng ati. Aja musuro laleng ati de napalai. Pekko carana laleng ati ko de napalai. Jadi apalai jolo, nappa dalam hati. Makanya di NU itu diajarkan usolli farda sholati duhuri arba rakaatin mustaqbilal kiblati. Iya ko napala niaro, ya matu ko katabbere, yokko mani laleng atinna napaccio. Jam kedua mani Allah. Di saat Allah, nabaca niro laleng ati, usolli farda sholati duhuri. Jadi de napalla-palang ya senna. Nah, itu yang paling bagus. Ipatamai okko katabbere, itu makanja ladde. Tapi depa nipake idi kapa ero? Ya mau perlu usolli, makanja ladde itu kipakkesamangngi ko tu. Cuma iya mi ko de istilahnya was-was ki, we tak gala-gala sedding ustaz, ya, iyanatu na at-talaffuz bin niyah, dibolehkan melafazkan untuk kuatnya. Iya. Magi na parellu niat e? Na niat e maneng mi pallaisengngi, sempajang ceddi sipa sempajang berjamaah, kan niat e mi. Imang ko sibawa makmum, niat e tomi. Aga bedana makmum sibawa imangnge? Niatna mi, apa yako imam makkeda imamang, yako makmum makkeda makmumang, yako wettunna makkeda adaan, yako tania wettunna makkeda qadaan, yako naulangi sempajanna makkeda iadatan, kan magilo. Pa engka kamma talo majjenne, purani mabbere selleng nappa ditamputuna de namarica. Nasa, wah, laba i de namarica amputue, de nasajenne, ulangi pemang. Ah, kadani iadatan. Atau massempajang cedidiki, massempajang cedidiki, natako engka tau mabbere jama, taulangi pemang. Apa yase itu bere jama? Akadaki i'adatan, taulangi pe massempajang, kan pura tajama. Nah, akadaki i'adatan, atau engka tau millau passidekka ko idi, kega yaseng. Meloi mabbere jama na dega nasibang. Na purani idi massempajang. Napodang engka nawegi ga mabbere jama sibawa iya. Akadeki tabantui, passidekka iya tu. Isidekkai sempajang. Itu Nabi tu hadis itu. Purani massempajang sahabat, nakkeda Nabitta, purani massempajang, kada purani ya Rasulullah, makkeda Nabitta, niga me massidekka. Makkeda sahabat, menre wal, iya ya Rasulullah. Yolini kada Nabitta, iko na massidekkai ka. Makkeda, aga walengngi ya Rasulullah, nasa kama ko to massempajang, nasa purana onna. Makkeda Nabitta, iya nampai makkedaka, niga me massidekka. Karena Nabi itu tidak pernah sholat sendiri. Makkoro, gitu. Iya, kada aga na niatna, iyanatu nakkeda i'adatan, naulangi. Nasaba ka purani najama onna. Iya. Makkoro. Jadi, magampang itu sempajangnya makkoro itu, Pak Bu. Jadi, sholat itu bisa diulang. Iya. Jadi, sempajang parellu, sholat fardu ini. Makkeda massempajang cadiddiki, nappa mabbere jama, tekko kada ya iro bere jama nulallung, apa mega palana koro, laoni okoro ya, kadani i'adatan. Nah, iya ko wettunna adaan. Empa mega tu to salah pae ko makkeda adaan nasa cadiddinna. De, iya ko adaan waktu, iya ko qadaan tania wettunna. Nah, iya. Termasuk kemarin yang saya sampaikan itu makkeda, iya ko tamai loroe nahalangengi, na de tasampa massempajang tamacarepa, mesti takada iya tu matu. Ko pajaki macarepa. Makkalu siminggu nappa paja halangan, tolai ni ro loro. Apa tadapi i loroe na de tajamai. Nasaba nale ambo capa. Sisenna halangan, de na cocok massempajang. Makanya di saat berhenti haid, qada itu sholat yang ditinggalkan, itu yang sholat duhur. Makkiro ye, basa barana, tette saja loroe makkokko, tette 12 misalnya lewat 15 menit. Natama loroe. Tette sitengngana ni, tette siddi ni depa tassempajang loro. Nappaki melo majjenne tapahalangengi. Maka mesti diqada itu. Nanti kalau berhenti haid. Nasaba tadapi wettu sempajangnge na tette tajamai. Tidak, Bu. Kalau mengqada sholat itu tidak mutlak di waktunya. Pada, ya? Kalau bersih, kalau subuh, Bu, sholat subuh. Qada duhur di waktu subuh bisa. Cuma kalau sholat diqada itu di waktu jahar, dijaharkan juga. Iya, kalau di waktu sir, disirkan juga. Barakna, massempajang subuh ki loro. Kega massempajang loro. Nakada sempajang subuhna, nallupai. Tapi loro najamai. Loro dikerjakan, tidak boleh dikeluarkan suara. Karena dia dikerjakan di waktu zuhur. Kecuali misalnya, massempajang loro ki waktu isya. Nappai tingerra makkeda Allah, dewa sempajang loro isya ni. Taladda isya datta. Karena dikerjakan di sholat yang jahar. Empat rakaat juga, Bu. Iya. Kan qada, kecuali itu qada hari-hari. Iya ko qada hari-hari, waktu-waktunya. Misalnya salah de nassempajang 20 tahun. Iya, iya naro natolai wettu-wettu, napura massempajang asara, massempajang asara siki. Iya, napura massempajang isya, sempajang isya siki. Jadi qadaan. Tapi tidak semua pendapat ya. Kalau Ahmad Sarwati itu mesti diganti. Kalau fikih yang lain itu enggak. Jadi akan bertobat ka bawang nih. Iya, karena orang yang melakukan dosa kemudian bertaubat sama dengan tidak ada dosanya. Dihukumi tidak, jadi, tapi engka makkeda de, inreng matteru, wasa iyaro kewajiban inreng. Iya na de mujamai makkinreng ko matteru. Idi meni nonroi meki jama yang 20 tahun, berarti tahun 2024, 2034, 2044. Ukkupi 2044 tapaja makala de. Metetta nappa lunas. Ya asik pinainreng bangnge. Itu kan jadi ini penting saya anukan. Jadi memang itu. Ya, tapi kalau di fikih Ahmad Sarwati itu memang harus diganti. Engka to tau panrita makkeda de, ya mulo Mekah. Qada ni koro Masjidil Haram itu karena menutupi sekian tahun. Ya. Jadi ada yang seperti itu. Jadi ulama-ulama kita itu banyak versi. Tapi aja takkeda iya nama gampang. No? Makanya ku iya, tapi ini sempajang sunat ta, sholat sunat diperbanyak. Nappa ni itu sempajang sunat kan jalur syafaat tuh. Iya tu sempajang parellu e jalur pammase, iya tu ibadah sunnah e jalur syafaat. Jadi kak dua mi letiang asalamakeng, syafaat mi siba pammase. Makanya semua ibadah itu kan ada turunannya, engka sempajang parellu, engka sempajang sunnah, ya sempajang parellu lari lokki pammasewe, ya sempajang sunnah lari lokki syafaat e, haji lari lokki pammasewe, iya umrah lari lokki syafaat e. Nah, makkiro puasa wajib lari lokki pammase, makanya Puang Allah Taala tu nilai, makanya tu ampai sempajang parellu de tu gaga makkeda nigi-nigi massempajang loro siko appalang, de gaga, nasaba pammase mi. Iya ko sempajang sunnah engka. Siapa yang sholat duhur, sholat sunat duhur empat rakaat, sebelum duhur empat rakaat, sesudah duhur, kan itu faqad haramul jasadi ilan niran. Jadi jelas itu. Ko sempajang sunna, ya ko sempajang, de gaga tu makkeda sempajang subuh makko pahalana, de gaga. Makkedami sempajang sunna na subuh, makko pahalana. Karena itu larinya ke situ. Jadi engka mana tu turunanna? Sekka wajib, itu pammase. Sedekah sunnah itu syafaat. Itu makkiro. Syahadat, nah, itu menjadi pammase itu. Iya ko sholawat itu syafaat. Jadi itu ampai. Pada itu syahadat, makanya tu kuyulang-ulang. Tetap syahadat. Jadi kita bersyahadat itu. Jadi usahakan kata tu lima syahadat mungkin ko to massempajang to. Asyhadu an la ilaha illallah. Kan sebenarnya itu baca, Ibu, at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Itu pada appalanna ko to lao haji sibawa umrah. Akkaciceng. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh. Pada appalanna ko to situdangeng langsung nabitta iya tu. Makanya tu muhatab. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, pada tu appalanna ko silaturahmiki pole ri sininna tau ripojinna Puang Allah Ta'ala. Jadi pada ko loki siruntuk mana tu walie. Itu assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Apa yillau dongengngi salama alewe siba ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala. Ata yang soleh, jadi yillau dongeng manengngi tau solewe. Iyanatu ampai makkeda bersilaturahmi secara ruhiyah. Iyatu ampai ko tabaca assalamu alaina, aleta tapangolo, wa ala ibadillahi sholihin. Iyanatu ampai sempajangnge mato ko laleng kuburu, kae mato tu pakkutana. Niga sahabatmu? Niga sahabatta? Tennia tipi sibangnge lo mappasa. Apa makkedami mukmin, mukminat, kega setau mateppe, tau tamai masigie, kega soleh, yillau dongengnge laleng sempajang. Iga makkiro. Makanya sempajangnge mettomi tu, sempajangnge tu menjawab semua itu. Makkedai, "Man rabbuka?" Niga puangmu? Allahu Akbar. Puang Allah Ta'ala kada niga nabimu, kan syahadat to, salawat. Nala maneng itu. Jadi itu kuncinya. Jadi makanya ko aja tapasisambung-sambung iyaro. Pada itu Fatihah, iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum. Engka tu sakta, doa iftitah sakta. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Leppangi sakta itu. Nasaba iya magi na sakta koro, tania sambunganna itu inni wajjahtu. Doa iftitah tu ya inni wajjahtu, doa iftitah tu Allahu Akbar kabira. Itu cuma dua digabungkan. Makanya tu ko Korangnge langsung tu inni wajjahtu, de nale Allahu Akbar kabira. Magai nasaba memang sebenarnya awalnya itu tidak ada Allahu Akbar kabira, langsung inni wajjahtu. Cuma engkami sahabat terlambat nabaca iyaro, nakkeda Nabitta, "Wita malaika'e ma pole langie turung, makkedda cata iya tu mubaca itu, napuji ladde Puang Allah Ta'ala." Iyanaro nasabari Abu Bakar de nengka salai bacai. Iyanatu nakkeda gurutta, iya ko terlambat ko, yang penting mudapi baca iyaro. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Leppanno, bacani Fatihah ko purai, aja no baca inni wajjahtu daripada kosong. Engka tu tulis aja bawan. Bismillahirrahmanirrahim. Tau kunru tu iya tu. Iya kan begitu. Tette siaga ni jero. Weh, tette 5 ni liwa, Bu. Mini 5:30. Maki ya. Jadi itu kuncinya ya. Jadi doa iftitah, kemudian Pak sakta ko tu nappa tama Fatihah. Nero Fatihah ka bismillah. Bismillah. Engka maneng pappebalinna ka Puang Allah Ta'ala ko tu. Iyanatu ko makkedaki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kan makkeda Puang Allah Ta'ala, "Labbaika ya abdi." Iya ji, iya tu ya, madari kati ya makkeda, rugi laddeki ko de taliseri paddoangeng okoro. Iyyaka na'budu, idi mi Puang musompa, wa iyyaka nasta'in, idi to Puang unri millau tulung. Makkeda, "Labbaika ya abdi, datanglah wahai hambaku, aga millau?" Makkedami, "Ihdinas siratal mustaqim." Apa siterru-terrui, illauki okoro. Iya. Tapangoloi, nasaba dialog to. Demi engkami dialog resmi, tapaselipkan ni. Pada mija ko tolo mangolo ko ni, ke anu-anu je, engka tau je cedde. Iya tu macca, mappakacilli. Itu, iya ko tau macca makkibua proposal, nasorong jolo ero pokok e, nappa iyaro ko kantona nasa ka tau je cedde bos e. Begitu. Begitu juga kita sebenarnya. Dan itu tidak, dan memang Nabi doakan. Nabi meminta, sholat itu kan dialog dengan Allah. Jangan sampai dialog itu terlupakan apa yang kita mau minta. Ini tu ampe de tu gaga-gaga de kesempajanna tegere. Malasaki, engka sempajanna. Meki jokka engka sempajanna. Malasa uluki pusing, kega na je anu, engka sempajanna. Kan? Engka maneng tu sempajanna. Makkeda engka mega ladde ji sedding anu sakarake kana ji jolo. Engka istihara asenna to. Meloki jokka, musafir asenna. Kan engka maneng, engka gaga tacinna salat sunah hajat asenna. Jadi semua itu salat. Magi na sempajang, matanya Pak Dongan, engka mo doa hajat. Magi na sempajang, nasaba iya sempajangnge de nalalui malaikat, langsung ilaporo. Ah, cuma kami tu sempajang, Bu, makanja ladde, ko loroi, langsung eppa. Yolona loro. Aja na tatarita hayya pamulang, langsung eppa tajama. Yolona loro. Jadi langsung empat, jangan dua kemudian tahiyat, tidak, langsung empat. Jadi dua rakaat, taruki makkede, aja taleppang. Langsung empat rakaat. Itu langsung empat rakaat. Itu hadis Nabi. Purana najama Nabi tepatan rakaat sempajang sunna yolona loro de na tahiyat pamulang. Nappa makkutana sahabat e, makkeda witaki ona massempajang patang rakaat, makkeda Nabitta iya na sempajangnge langsung ilaporo. Tidak menunggu. Ah, iya ko engka gaga hajat tak cepat, yokiro. Tapi aja tale dua rakaat cini beda salam. Langsung eppa. Iya ko dua rakaat ngilengi. Ah, siko niro. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.